Bonjour hei bei Miersch TV. Den 9 Mee war bekanntlech den Europadag. 71 Joer sinn et schonn hier, dass duerch déi sougenannt Schuman-Deklaratioun d'CECA entstanen ass, aus där du spéider d'Europäesch Unioun ginn ass. Och wann déi EU heiansdo, an besonnesch och an der sanitärer Kris, mol méi mol manner an der Kritik stoung, sollte mer awer ni vergiessen, dass mer där Unioun mat dat Wichtegst ze verdanken hunn, nämlech de Fridden. Dofir ass et och wichteg, besonnesch deene Jonken, d'Virdeeler vun Europa ëmmer erëm ze verdäitlechen. An dat geschitt dann och zum Beispill an der Schoul. A wann een dat dann och nach spilleresch mécht, wéi de Mierscher LCD mat engem flotte Rallye am Park, dann ass d'Begeeschterung fir d'Europäesch Unioun nach méi grouss. Den Europadag, dat ass eng Aktivitéit, déi mer am LCD organiséiert hunn. Wéi der vläicht wësst, mir sinn dëst Joer jo nach LCD, mir sinn awer elo an der Transitiounsphas. Nächst Joer gi mer eng europäesch Schoul. An mir hunn elo e Projet d'établissement hei am LCD, deen am Fong geholl heescht Lëtzebuerg, Europa via Miersch. Dat wëllt heeschen, mir sinn am Fong am gaangen eis Schüler fit ze maache fir Europa, fit fir den europäesche Spirit. An eis war einfach kloer, dass mer während dem Projet d'établissement solle mam Europadag e wéineg spillen. Dat heescht, mir hunn eis wierklech virgeholl, fir op dësem Dag, elo zwee Deeg virdrun, e grousse Rallye hei mat sämtleche Schüler vu Biereng a vu Miersch ze organiséieren. Am Ganzen hu mer 150 Schüler elo hei am Park. Si sinn opgedeelt an eenzel Ekippen. All Ekipp ass eng Klass am Fong geholl. Déi grouss Klasse si gedeelt. Mir hunn eng ronn 35 Enseignanten, déi dat Ganzt encadréieren. Sief et, dass se mat de Schüler duerch de Park ginn, respektiv dass se d'Spiller encadréieren. Dir hutt dat Bescht ginn, Dir hutt déi Schwaachst mat erduerchgezunn. Dat ass de Sënn och vun Europa, den Ekippegeescht zielt. Voilà. Nach e schéinen Dag. Mir hunn am Ganzen 9 verschidde Spiller, ëmmer passend zu engem Land. Mir hunn zum Beispill Griichenland, do ass et eng Waasserstaffel ze maachen. Mir hu Frankräich, do ass e Petanquespill ze spillen. Bei Irland hu mer en Dartspill a sou weider. An dann hu mer awer och nach e puer Questionnairen. A bei deene Questionnairë geet et drëm, Fotoen erëmzëerkennen an de passende Länner zouzeuerdnen oder Fändelen de passenden Haaptstied zouzeuerdnen, Iesspezialitéiten de Länner zouzeuerdnen a sou weider. Mir sinn natierlech, jo, wéi Der sot, eng ganz mixed Schoul mat ganz villen Nationalitéiten, wat jo schonn europäesch ass. Wat een awer ganz sécher mierkt, dass Europa eng Selbstverständlechkeet ginn ass. D'Schüler, an ech och, sinn eng Generatioun, déi am Fridde gebuer ass. Dat heescht, mir wësse guer net, wéi et anescht ass. An ech fannen et immens wichteg, awer ëmmer erëm drop hinzeweisen, well 70 Joer Fridden an Europa ass schonn eppes Extraes. An dat ass leider eng Selbstverständlechkeet ginn an et vergësst een ëmmer e bësse wat d'EU a wat Bréissel eis do ginn huet. Fir eis ass et vläicht selbstverständlech an d'Schüler si sech vläicht och deeër Selbstverständlechkeet net esou bewosst. Et ass immens wichteg, datt ëmmer erëm vun Europa geschwat gëtt. Evident natierlech am Geschichtscours, am Geoscours, awer och an anere Fächer, am Tutorat zum Beispill. Mir hunn elo zum Beispill och dëst Joer d'Logbuch agefouert. D'Logbuch, dat ass vum Zentrum fir politesch Bildung. Do ginn et Aktivitéiten, wou d'Schüler sech kënnen engagéieren, all Woch eng vun deenen Aktivitéiten ze maachen. Mir hunn elo zum Beispill och am Kader vun eisem Projet eng en Europapass agefouert. An all Kes, wann d'Schüler eng Aktivitéit maachen, kréie se als Belounung ee Stempel. Fir zum Schluss vum Schouljoer esou vill Stempele wéi méiglech ze hunn an dann Präisser ze gewannen. Mir sinn immens frou, dass d'Gemeng eise Partner ass, well dank der Gemeng kënne mer hei vun dem wonnerschéine Park profitéieren. D'Gemeng huet eis och logistesch ënnerstëtzt, fir eist Material op déi eenzel Posten ze kréien. Mir si ganz frou an ech mengen déi Kooperatioun zwëschent dem Mierscher Lycée an der Gemeng, dat ass eng ganz gutt Kooperatioun. Eu venho de Portugal e gosto da Europa. Ben Türkiye geldin buradan Avrupa çok sevdim. Yo vengo de Venezuela y me gusta Europa. ካብ ኤርትራ መጽየ ኢሮጳ ድማ ብጣዕሚ ፈትየዮ። Vij nga Shqipëria edhe e dua Europën. Ez Sûrî hatim gelekî hecî Ewropa kir. أنا أجيت من سوريا وبحب أوروبا كتير كتير كتير. ኣነ ካብ ኤሪትራ መጽየ ኣብዚ ዓዲ ከኣ ይነብር ኣለኩ። Vim de Cabo Verde e gosto da Europa. Et war roueg ginn déi lescht Zäit am Tennisclub zu Miersch. Dat hat net onbedéngt nëmme mam Covid 19 ze dinn, dass de Veräin net méi grad esou aktiv war. Abee, dat soll sech elo änneren, oder besser gesot, dat huet sech scho geännert, well déi nei Saison gouf viru kuerzem vun deem neie Comité mat enger grousser Porte ouverte agelaut. D'Wieder hat perfekt matgespillt an sou war den éischten Succès an der Wisestrooss schonn mol garantéiert. Mir hunn eis zesummefonnt Enn des Joers 2020, wou mer geduecht hunn, wéi kënne mer e bëssen den Tennis hei relancéieren souzesoen. An ech denken, mat der Ekipp, déi mer hunn, hu mer dat bis elo mol sou gutt mer kënnen gemaach an mir si ganz zefridde bis elo. Ma mir hunn de Chalet, wéi s de sees, eist Clubhaus oder de Club, wéi mer dee vu elo wäerten nennen, deen hu mer ugestrach. Mir hunn e bësse moderniséiert. Mir hu ganz vill, jo, gekuckt, wéi kann een dat ganz einfach esou gestalten, datt d'Leit sech dobanne wuelfillen. Mir hunn awer och ganz vill. An de Medien Präsenz gewisen, dat heescht Facebook, eng nei Homepage mat engem komplett neie System, deen net vill Veräiner hunn. Do kann een nämlech mat enger Homepage wierklech alles man, vun bis, also wat en Tennisveräin sou brauch, Aschreiwungen etc etc. A mir sinn de Moment am gaangen, dass mer sou vill wéi méiglech Mierscher an och Kanner aus der Ëmgéigend natierlech wëllen hei an de Veräin kréien. Also eist Zil ass, dass mer en Trainingsplang, dee mir elo emol opgesat hunn, dass mer dee gutt gefëllt kréien. Do sinn Plagen derbäi, déi sinn natierlech méi beléift bei de Leit. Et sinn anerer derbäi, wou mer nach musse kucken, wou mer vläicht mussen dat engt oder aner änneren. Mir hu mat Tennis Solution e gudde Partner fonnt, deen eis an allem entgéintkënnt an eis och begleet, dass mer dat en bonne et en due forme eben als Veräin hei maachen. Mir wëlle ganz an d'Breet goen, dat heescht, mir wëlle ganz vill Kanner un der Basis rekrutéieren. An dat geet natierlech iwwert d'Schoulen, dat geet iwwer d'Nopeschgemengen och sollicitéieren. An da wëlle mer eppes qualitativ Guddes ubidden. A wann dat klappt, da wäerte mer wuel oder iwwel spéider souwisou Succès hunn an da wäerte mer schonn zefridde sinn. Et ass net eist Haaptzil, fir elo iergendwou ganz uewe matzespillen. Well do si mer net an dat wäerte mer déi nächst 5 Joren och sécher net sinn. selwer komme jo och net aus dem Tennisberäich. Ech sinn am Fong esou e bëssen infizéiert gi mat Tennis, well ech an der Famill oft mat op Tennisanlage war. An mir gefält einfach déi Ambiance, déi Kollegialitéit. An elo haut a Coronazäiten oder och no Coronazäiten ass et ganz evident, dass et dobaussen e rise Virdeel ass. Du brauchs nëmmen ee Partner a scho kanns de mat deem spille kommen. Dat heescht, d'Leit, déi sech wëllen eng Kéier e bësse sou erëm runtaaschten un Tennis, déi brauche sech just bei eis ze mellen an da kommen si hei op d'Anlag spillen, wéini se wëllen, wéini fräi ass. An et ass elo net eben eng fest Zäit wéi zum Beispill an engem an enger Equipesportaart, wou een dann eben ëmmer dann an dann muss do sinn. Mir hunn haut och schonn vill Leit, déi sech einfach op d'Terrass gesat hunn a gesot hunn, ech weess zwar net richteg wéi dat geet, mee ech sëtzen hei gär, ech kucken iech gär no. Eist Clubhaus ass op bestëmmten Zäiten op. Mir sichen natierlech, mir probéieren dat méi oft op ze hunn, mee de Moment ass et mëttwochs, donneschdes, freides mol op. A mir kucken, dass mer do jo eng Reegelméissegkeet rakréien an dann deen een oder aneren Themenowend wäert Der sécher dann past Covid nach mat eis erliewen. Fir Leit déi interesséiert sinn, egal vu wou se sinn, www.tcmersch.lu, do an op Facebook TC Miersch gesitt der all d'Informatiounen an dann kuckt enker laangscht an der Wisestrooss hannert der Sportshal, dann gesi mer eis. Mir wënschen Iech vill Spaass beim Tennis oder och bei anere Sportaarten, wëll zu Miersch kënnt der jo bekanntlech alles maachen. Sport hält jo och gesond an dat wënsche mer Iech dann och weiderhin, eng gutt Gesondheet, fir dass mer eis ganz geschwënn erëm zu Miersch begéinen, wéi zum Beispill ganz rezent elo op de Mierscher Theaterdeeg, op déi mer dann Enn des Mounts hei bei Miersch TV zeréckkommen. An Dir wësst jo och, wann et elo hoffentlech geschwënn erëm richteg lass geet mat méi Aktivitéiten a Manifestatiounen, dass der déi bei eis hei gratis am Agenda kënnt ukënnegen. Fir haut si mer dann awer um Enn vun eiser Emissioun. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.